Anggota DPRD Banjarmasin, Dapil Banjarmasin Utara, melaksanakan kegiatan penelaahan wan aspirasi dengan menghadirkan warga Kelurahan Alalak Tengah. Dalam reses kali ini, ternyata sebagian warga mempertanyakan naiknya sewa meter banyu PDAM Banjarmasin nang mulai diberlakukan pada bulan Juli nang dibayarkan di bulan Agustus 2021. Pemirsa, berikut habar nang selengkapnya. Anggota DPRD Banjarmasin, Dapil Banjarmasin Utara, melaksanakan kegiatan penelaahan wan aspirasi dengan menghadirkan warga Kelurahan Alalak Tengah baisukan Sabtu 3 Juli 2021. Dalam reses kali ini, ternyata sebagian warga jua mempertanyakan naiknya sewa meter banyu PDAM Banjarmasin nang mulai diberlakukan pada bulan Juli nang dibayarkan di bulan Agustus 2021. Anggota Komisi 4 DPRD Banjarmasin, Amelia Handayani, usai reses lawan Prima TV memadahkan, keluhan warga pada macetnya suplai banyu barasih ke pelanggan dalam beberapa minggu ini banyak menjadi sorotan, termasuk jua naiknya sewa meter banyu. Politisi Partai Amanat Nasional ini mengaku mendapat keluhan dari bubuhan ketua RT. Untuk mendapatkan banyu barasih, warga pun terpaksa menggunakan mesin, itu pun belum tentu mendapatkan banyu barasih. Itu kemarin ada beberapa RT yang mengeluhkan serta warga kenapa air yang ada di utara ini kadang-kadang jalan dan tidak jalan walaupun sudah pakai mesin. Nah, terus, Bu, tindak lanjutkan siapa nanti, Bu? Ke PDAM atau? Kami akan berkoordinasi dengan pihak terkait. Kemungkinan nanti kita berkoordinasi dengan pihak Komisi 2 juga, bagaimana cara penanggulangan air macet ini sehingga masyarakat tidak resah, itu yang pertama. Terus dengan adanya kenaikan harga PDAM yang tiba-tiba di masa Covid ini sangat sangat meresahkan serta tidak bisa, apa namanya, toleransi terhadap masyarakat masalah air. Amelia Handayani menegaskan, keluhan warga semakin memuncak kala PDAM Banjarmasin menaikkan sewa meter banyunya. Padahal untuk mendapatkan banyu barasih di lingkungan Banjarmasin Utara sangatlah sulit. Semestinya di masa ekonomi sulit, di masa pandemi Covid-19 ini, jangan adanya kebijakan untuk menaikkan sewa meter banyu tersebut. Semestinya untuk sementara ini di masa Covid ini, kondisi seperti ini, karena masyarakat pun untuk mencari nafkah agak sulit, seharusnya berkoordinasi dulu dengan pihak terkait atau dibikin, apa namanya, pemberitahuan apakah untuk meter itu bisa menjangkau masyarakat dengan kenaikan harga seperti ini. Karena kita lihat juga di masyarakat, air saja sangat sulit, kadang-kadang macet, tapi dengan harganya bayaran lebih tetap mahal. Tetap mahal. Iya. Amelia Handayani berharap rapat nang telah diagendakan wakil rakyat di DPRD Banjarmasin dengan Dirut PDAM Banjarmasin akan mendapatkan solusi nang kada memberatkan warga di tengah sulitnya mencari nafkah di masa pandemi ini.